Agortolani Lal Bahadur Club Gana Tiprajak beri sak phale buibai tongthok tongkha tamo tiprasa tamo wansa festival motai mela rogo hinkai a sak phalmani business belai kahamke cholimani te income ni kok sana thangi double norok abo video ni bisin khanai manai o buri alka chalabai tongmani chamani nok malik saimani salcha bwsai tiasar police khane nogo phaima jora joto kubikok sairika ulo burini tomung chamung bwsai police khane joto kubikok saimani tamong kana hinkai abo joto saimana bagi video no last pathe jora kahamki nadi video naina sikang norok kaisa comment nukiman kana ani bwskani video jaga o takuk trumen ana comment kai saka Lal Bahadur Club Gana ni burini usturi khanana bagi abagi chini secret team member a club Gana ni secret usturi kale khaimani tinjona ti project burini usturi manka hinga chengtini a Lal Bahadur Club Gana tongnai khoroksa burini full secret usturi norok ni bwskango share khainai je burini bagi expose khanya thang tongo bini details sikang norno chigonsa saune kami engka jirania block ti thangke nobody manjago aboni pore je para manjago arono burini para rain house eba bara tongo agortolani Lal Bahadur Club Gana first goligo example Lal Bahadur ti thangke je Bhagavan Thakur ni ATM Gana goli pamani abono bosai police tiasar khai tongo burini mung engka abo salia phadi hinkai jeng tabuk ob burini full story kahamke khanai nalena o buri pula khoroksa chalabai hamjake agortola nokbara thanjake tonglakya kani hamjaman kjaro kisa kok banglakya tangge hinkai o buri bini chala tongi pana alka chalabai dol dol hani text message khai tongma bagi abono bini chala chajake angai belai risitilai walakya haipana borok kahamge tonglai mani asuk din korikya daily walai mang jora lakya salcha burite chala risitilai mani bagi khoroksa tai khoroksa decide khakya jengte tongmaya hinai borok abo kahake break up unglakya Olo borok janjani ren nok bara tonglakya onek salni olo burinyo khoroksa tiasar police khani Facebook ti message khakya a jorani simi borok khorni Facebook ti message khai number nai sinui hamjang lakya apro buri saka bini nok rogo berai thangpadi hinai a jora yang tiasar police khani chala jora rokman ke burini bara nogo phai thuirok thangka tangi hinkai borok hamjanglai tongo onek sal atiki tonglaimani olo burinyo nok bara malik saka norok kajakya sikang atiki sikla sikle la shui tongna hinkai abo angko simaya aro atiki tonia norok nok bara seui thangdi hinai nok malik saka apro bure mot chamni gana bara tongo abake bure nok bara sena bage chalano saka ang joto jaga nok nakya kuno jaga maya kaisa jaga manka Lal Bahadur Club Gana haipono aro ke belai rang kebang eba belai dam hani saka bure a jora bini chala police khane saka kuno ingya tongdi ang nok bara riwana hinai chala tangi nok bara rina ko sika hankai burini family asuk chugya manege rang sot abake chala bini burinyo bihik hinai kharub jage nana gosinaka abo kahake bure Lal Bahadur Club Gana bara tongka chala jepro time eba jora mano burini baro tongi thuichai thango example 2 sapta rogo salsa salni ro kuno jora man eba maso hinkai phaimaya o chala abodike chala buri tonglakha Ola buri nogo sajung toma jara bini baro kebama chala phayu thango atike la shui tongka tangge hinkai buri bini chalano khogei rangni bage alka chalabai tongka chaka abodike burini bara nogo kebama chala thango phayo te baksa chalakai buri be baksa tongge chwak rok nenge thui thango a jora burini chala police washa washa bara nogo thangma jora apro buri sim change eba slainawo te ekdom kahamge tonge phonugo buri a chalani bwskango jepro chalate se nokni onkor thangke o buri alka sim dawinawo bini phonwa manekai burini aro extra sim kaisa tongo apro Durga Puja Gana te ati Durga Puja season a jora hinkai burini bara nogo kebama chala thangi thuichai phayo salcha nok malik o burinyo thangi saka nini aro bo chala sabo rok asuk phai borok sinia mang ketal ketal apro buri saka keba phaya ani chala simise phai thangu nok malik tangai borok sinia angai burino sengka hinkai bo a club Gana bara nogo tonya bini te kaisa nok tongo gal bochung school Gana aro borok family tongo hinkai yang Lal Bahadur Club Gana khai bara rewo atikya buri kebo phaya bini chalasmi phaithango akongno khanamani olo nok malik asuk bisas thaya abuni next day burini bara nogo alkan chala thuna bagai thanga a jorano nok malik asuk jora khel khai nachum tomani nogei sanda jora ke burini nogo thangai o burino singa aboke sabo hnei apro buri saka ani munaise para thana naimani gari maya engei tini tongei khana thangsinai atiki saka yang kubiko khengai bini customer se abo a jora nok malik kuno saya ati khemang daily nachum tongo borok phayo thango thuirok thamano pano kuno saya nok malik aboni next month ni first week wo chala eba bosai police burini nogo thanga malanya bagai ola nok bara rina bagai bosai police gal bochung school okologo malik ni nogo rang rina thampro nok malik joto kubui kok saka nini burini aro kebama chala phai thui thango gana gini je tongnai bo nogo chungsingmani bini monai henimang chungno saka haipono bini monai kojona tong asuk daily thui thang boi kebama hamya hamya salai tongo borok asuk ta tubri hinei sadi nini burino atike nok malik saka
Apro cela kuno kok sana kerijaka tangi hinkai a berni aro sapo pai paya bokuno sachimaya abaga cela nok bara damirwoi berni bara thanga Lal Bahadur Club gana. Cela bara nogo thange berebe kebama kok salake a nogo bui pai tuithango hinmano tuitei borok walaimani nok gana gini joto khanabake apro berisaka neng buni kok bai atike saitong monachi paibla nono sana hinkai neng duty khaitongo call drop thingmote receive se khaya bahaki sanai nono. Jodi ang asuk je buibai tongo hinkai nini thani tamo purup tong buni kok bai atike saitong a nok malik ba ani parani monanyo sinia engei nono sakana asuk badia neng ano atike receive tong a jora cela ekdom chup tangi hinkai bini aro kuno purup se kerei. Tei bobo hanyo je nok malik samani o nok malin kok banyo bin bernyo sengai nakya. Olo cela a berni baragana tongnai jotono sengo kebora phaima nok thikai sadi hne je berni baragana tongnai rogbot joto kubikok saiman pono salia olo ki tebo walanya kirejakai hinkai ba bosai kuno purup se phunumale a bagai bono tese berno mapsani hamai ma tongha tei adikeno a horo celabo lengja khatang jagai phaimani ba kahamke machai tholakya. Baksa borok aro negatif pana wansumona cela lengjak phaimani khatangai malayu hinmani rok ako abo badkhadi just for fun. A salni chimi cela bini berino freedom kai reka asake bisas thangka bini berino abagai yang bihik himjakna ke tabuk busai nogo kerisani nogo din bat koraya customer borok daily phayo thango adikene bising alga bai tongo sawo yang busai police kai phatar nogoma tangya bihik kai buibe tongthok sathok bindas. Tabuk bo o berni tomung samung bui saimana haipona kebo kuno saya bosaje kuno saya hangkai yang nok malibo bini rang thikmote mani tongke se chajago malikbo kuno salia tabukhe. Norok hinkai ostori kahamke bujiman kana Lal Bahadur Club gana tamo enggai tong bising abagai norok bo kisa wansuri kebo janjan hamjama borok cela eba bure norok saime asani kobuni cela bure bai ako abo badkhadi je bujina tomni kacharo bujina di chini video to bumani meaning engka o real story khanoi baksa borok olo buskang salo kahamke wansuri kahamni lama thangmana engtong kebo ate mistake takhadi. Video ni menkok abono cela bure pula hamjake nok bara tonglakya a jora berni tomung saya enggai girlfriend boyfriend hiresitile kok bangai walai breakup engka ola berni live te khoroksa tiasar police khane phakya ati borok bara kaisake tonglakya Lal Bahadur Club gana bosai nogo kere jora office duty thangke yang bereke alka celabai nogo tobui tongo chawo bini customer bo jotono chakir khane rang ganamang borok khoroksa phakena 4000 eba 5000 damri kalangu. Norok hinkai aboni damte income busuk eng kahamken khanaiman kana phaji tabuk main topic bo. Ola busai nogo phaima jora nok malik berni busania joto kubikok saka haipona chelani aro kuno purup kereni bagai kuno khaimea te berino bisas thangka chela. Tabuk atikena ob bure bising khai tongo business